Bä thil music mi di̱i̱t ɛn walɛ mɛ. Mun ɛn ŋä kɛ tham mi wiaa bɛrɛc. Walɛ mɛ bä thil music mi di̱i̱t. Bä thil music mi di̱i̱t. Cɛ ner yɛn i̱ diaal ti kɔn tiak Africa, kä Uganda, kä Kenya, kä Ethiopia, kä Morocco, kä Libya, kä Maghrib, kä Ethiopia dhɔran di cɛ ner yɛn i̱ diaal. Cɛ lɛr kä mal gua̱nikun diaal tiathin. Aŋän dɛ muɔr run diɛn tɔndu kä motivation and awareness mɔ cɛ ŋä kɛ tham. Ci te ni mɔr rɔl piny. Kä cɛ wä lɛm ni wä te gat ɛn in. Cia wä ni bɛ cɛ wä jɛ lat agɔa bä. Than a dɔ̱ŋ kaŋ ni jɔ den gat tɔŋ mi wä jɛ lat agɔa ni mɔ. Cia wä ni bɛ cɛ wä jɛ lat agɔa bä. Derɛ ku ŋa̱c wä ni nɔ. Kɛ rɛ kɛ ta̱a̱ lɔaac. First ta̱a̱ lɔaac wä kä Kuoth, Kuoth Nhial, ɛ cak nuɔrä. Kuoth ba kam ta̱a̱ lɔaac. Bɛ mun lɔkä, bɛ nin kɛ bɛ kɛ rep ni in te rɛy de bɛ nin kiɛn bɛ kɛ rep. Dɔŋ ti kɔn ti thin, bɛ nin kiɛn bɛ kɛ rep kɔmɛ gaat kiɛn. Kɛ mäni kɔn i̱ ca mäni kiɛn cum. Cɛ kɔn jiɔ mëë dan nuɔrä. Bä kulɛ ben kä message in ben, kä news in ben. Cɛ jiɔ mëë dan nuɔrä mëë dan. Mi ciɛ jiɔ cɛ wä cuɔ̱ŋ. Bä rɔ rialikä. Tɛkɛ ben jɔw. Cɛ jiɔ mëë dan jiɔ na cuɔrɛ diɛɛr yɛn nuɔrä. Tɛkɛ ben jɔw. Sara mal mi di lɔŋ. Cɛ cuɔrɛ diɛɛr mi dan nuɔrä tɛ ben jɔw mi gɔaa. Bi lɔ jun tɛ. Cuɔrɛ lɔ jun ci bi pɛn ɛ ca na juc kä Kobe kä ca na juc rɛ lɔ kä Kɛliw kä Wuror kä ni kä ca na juc. No ka na ka kä juc. Bi na di lɛ wä rialikä. Nuɔrä la jɔl a gat kä wuɔc. Mi tɛkɛ mi go̱o̱rä mi tɛkɛ ko̱r mi cɛ ŋa̱c cɛ ku tɛkɛ ko̱r mi gɔaa cɛ ku lɔ idɛn ko̱r. Bɛ gat ku wec kɛnɛ man. Bɛ gat ku jɔl a wec kɛnɛ man. Bɛ ku bɛ gui̱n ɛn gua̱n tɛɛr. Cäŋɛ däman kɛ gat wala jiök wanɛ dua̱a̱c raar. Ci na dua̱a̱c rɛy gan. La jiök wanɛ dua̱a̱c raar. Mi ci na mam kä Nasir. Mi ci gat bok kɛnɛ man. Mi ci na mam kä Pangak. Ci gat bok kɛnɛ man. Mi ci na mam rɛy lɔ kä tha, rɛy lɔ kä Kɛliw man ɛn Kobe. Ci gat bok kɛnɛ man. Ci na na kɛnɛ man. Ci thuɔn a waŋ. Ci na waŋ rɛy dhɔaar. Ɛ wä nuɔr, kärɛ ko̱r kärɛ ni dhämu gɔaa ni dan. Mi cɛ ku bɛ ŋa̱c ɣöö ca ku naŋ ma pɛc kɛ man naŋ kɛ gaat, ŋuɔ̱t kɛ man, ŋuɔ̱t kɛ gaat. Ci nuɔɔr cɛ rɔw rialikä. Jɛn cɛ nɛn kɛ bur cär. Ama nɛn ji̱ käny ca rɔw rialikä. So cuɔrɛ guic ni wun ni, a ko̱r mɛ cɛ thuɔ̱k ni dan, cɛ jiök ko̱r kan a thuɔ̱k, ko̱r kuan lɛ tuɔk ni jɛ. Cɛ jiök ko̱r kuan lɛ tuɔk ni jɛ. Cɛ run yini ti jɛn na mɛ ŋuan ya ben ti, Kobe cɛ pɛn. Kä ci pɛn ɛ Kobe kärɔa. Ana ci la bi dɔ̱ŋ pɛn ɛ Kobe kärɔa no. Ɛ kɛn kulɛ Babilan yɛ ci pɛn ɛ Kobe kärɔa. Cuɔr guic no ci Kobe kärɔa cɛ pɛn no. Ɛ raan ci guic no ci Kobe ɛ cɛ pɛn. Mama Mual Dial, thank you, ci bä raar cɛ video du cɛ guic. Ta piny nan ta guic dɛ video ta liŋ dɛ. Kä thiaŋ bä cɛ ker nin kɛ wuɔn di mi ca ŋä jɛ kä message dhɔl cɛ video nyandɔ bä cɛ bä guic bä. Ɛ jɛn a dɔ̱ŋ gat kur ɛ jɛn kan niɛn mi cɛ bɛ raar, but ɛn ni ram mi ci bɛ raar cɛ video cɛ niɛn. Mi cɛ ŋar music wä te gat ni dee music dee ŋar bɛ gat tɛ tɔyɛ. Mi nan dee bɛ lar ɛ wä di. Ba bɛ rep ni yɛ ti kɔn ca kuɛn ti alar Mama Mual Dial kɛn dial kɛn guathkiɛn ti kɔn ca lar nyandɔ kɛn guathkiɛn. Tɛth lɔaac ŋotdɛ kä ŋa? Yes, lɔc ɛ tɛth ɛ kɔ ca Kobe a käp. Lakin ŋotdɛ wɛ wä nhiam. Mun nuɔ̱ɔ̱rä mi nan. Cäŋ biaŋ ni cä duth ɔ. Ci mun nuɔ̱ɔ̱rä cɛ thil nuɔ̱ɔ̱rä ca kɔ, cɛ thil jaŋ mi a kɔ. Ci ni di kɔn nak kɛ na ca kɛ clean. Bä duth. Cäŋ wa duth na gat do̱o̱dɛ bä duth. Ci bum ni wä bä duth in te di mɛ. Cäŋ wa duth na gat do̱o̱dɛ bä duth. Cäŋ wa duth na gat nyaadɛ bä duth. Cäŋ wa duth cɛ la wut ni nhial rɔ taŋ ko ci mun nuɔ̱ɔ̱rä ɛ cɛ gɔaa bä duth. But ŋotdɛ. Ŋot duth dä, bä duth. Bä duth, bä music duɔy, bä kac, bä lɔcä tɛth, bä la kac ɛn ɛ muath ɛ cäŋ ca dhal, ɛ cäŋ bä kac bä kurut thiek kä ca ŋä dhal ɛ jal cäŋ kɛl ɛ ci mun nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ cɛ gɔaa ɔ. Cäŋ dial lil jɛ lam na lɛl kɛ jɛ lam nɛ muath nɛ. Ta̱a̱ nyuurä bɛ lɛl ŋa̱c jɛ. O, gaat nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ win ŋa̱c jɛ. Ŋa̱c jɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ win. Ko̱r ɛmɛ bi gaat nuɔ̱ɔ̱rä ba win ɛ kɛn. So ko̱r ya win kä Kobe, Kobe ca käp. Kä cɛ Kobe kärɔa na bi pɛn ɔ. Liɛpä jɛ Njuɔmɛ kɛɛliw. Kɛ Payɛ mɛ kɛɛliw liɛpä jɛ. Bäkɛ kɛ ben ma ko Nuɔr mɛ ben ci cɛr nyɔk kɛ cuɔ̱ŋ. Nuɔr cɛr ɛ piu. Mɛ ben kä ji̱ cɛr nyɔk kɛ cuɔ̱ŋ. Ɛ jɛ nɔ Nuɔr mi cɛ ben kä ji̱ cɛr nyɔk kɛ cuɔ̱ŋ. Mi cɛ ko̱r mi cɛ tɛr ta lar ji̱n cɛ jiɛn kɛ lar ji̱n ma ci ko̱ran cɛ thuɔ̱k cɛ lar ji̱n Nuɔr. Yɛn ni kɔn tiakä Jubɛ ti kɔn in kɔaar rɔɔdun cia ŋa̱cni ɣöö cakɔ Kööb clean, cakɔ Waat clean, cakɔ dhɔr in cɔal Nyirɔl clean, cakɔ jɛ clean ma Yot, cakɔ jɛ clean ma Jidhirɛ, cakɔ jɛ clean, cia clean ma gɔaa, cakɔ clean ma Bintiu, cakɔ clean ma gɔaa dhial ka yɛn. Ka yɛn. Karɛ ko̱r karɛ ni nɛn. Yɛn ni kɔn mɛr kɛ yɛ, yɛn ja̱a̱ŋ ti kɔn ca mɛr. Ɛn wä ti kɔn wor kɔ miɛth kɔn bakɔ clean bakɔ jo̱o̱y ni diaal bakɔ ai wä jo̱o̱y bakɔ White Army jo̱o̱y bi wä thil White Army. Wun ka yɛn. White Army dap kɛ ni jɛ, yɛn cɛ nɛn nan mi cɛ rɛ kɛ nyaŋ, mi cɛ rɛ kɛ ley, mi cɛ nɛn nan mi kuɛ kiɛt, mi cɛ ku nɛn. Jo̱o̱y lɔŋ video ni cɛ kɛ nɛn yɛn ji̱ Jubɛ. Kä ŋot ɛ bäkɛ play ɛ ɣöö ta̱ gan in video ni diaal bäkɛ play muɛŋ kɛ tham. Bäkɛ play nyi kɛ la lial kɛ na math. La jɔal ŋɔak kɛ duenä bäkɛ play kɛn diaal. Bia ŋa̱c ɣöö gaat Nuɔrä. Mi ca duɔl lo̱o̱k kɛn. Ti mɛr kɛ yɛ ti. Cikɛ Nuɔrä ti diël ŋa̱c kɛ rɛy Nuɔrä. Cikɛ Nuɔrä diël ŋa̱c kɛ ciaŋ Nuɔrä ti mɛr kɛ yɛ ti. Cäŋ ŋa̱c ci raan dui̱t raan kɛ digin mɛ bor kä raan piɛr rɛy Nuɔrä. Kui̱ ciaŋ Nuɔrä wä Nuɔr ko̱rä tɛɛdi. Kärɛ Nuɔr kärɛ study. Ɛn nɛy ti kɔn jiök yɛ walay banɛ kɛ juɔc, banɛ ɣa̱c kɛ juɔc. No̱o̱ŋ Uganda ba kɛ bo̱k, yes, bikɛ bo̱k ni walɛ. Bikɛ bo̱k run kɛ nhial, bikɛ bo̱k muɔlɛ, ba ŋu lɛlɛ kɛn. Cɛn kɛn kɔn ba Nuɔr luäŋ kɛn. Nuɔr cikɛ dual, ni däbabä ci dual, ci dual kɛ jɛ. Cɛ mi la nɛn in cɛn cɛ mi ca kɛ juɔc kɛ däbabä. Ɛ ba kɛ juɔc kɛ tɛyar kɛ nhial ka yɛnɛ. Ni jiök kɛ yɛ kɔ luth ni Kuoth. Nuɔr ram luth kɛ rɔadɛ Kuoth ko cɛ Kuoth nɛn. Ram luth kɛ rɔadɛ a Kuoth kɛnɛ Cɛytan nɛy ti ci nɛy kɛ nɛn kä ci nɛy kɛ ŋäc ci kɛ nɛn luɔth kɔ. Ko Cɛytan kui̱ yɛ wä dak wä ku bä na dak a du bä na ciɛ nɛn du nɛy a bi nyieen jɛ. Kɔn Nuɔr mi nɛn ni Cɛytan den ni nyieen kɛ Cɛytan. Kɔn Nuɔrä mi nɛn ni Cɛytan den ni nyieen kɛ jɛ. Kɔn Nuɔrä mi ŋäc nɛ yɛn gua̱dɛ Kuoth den ɛ wä thieen Kuoth ŋun nɛ ŋu jiɛk ɛmɛ ci dee dual. Den ɛ wä thieen Kuoth, Kuoth ŋun nɛn tuɔɔnɛ ni mɛ. Cakɔ dual kɔn Nuɔrä lar kɔ lar kɛ yɛ mi kua dual jɛ Kuoth wä ca gua̱dɛ ŋäc kä ca yɛ nɛn. Jɛ luɔth kɔ jɛ mal yɛn luɔth kɔ jɛ Kuoth ba rɔ guɔl piny gua̱di̱t gua̱di̱t ko ca kɔ nɛn kä kuac kɔ gua̱dɛ. Kä jɛ nɛ yiëë mi jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jɛ ram luɔth kɔ kä rɔadɛ jɛ lar luɔth kɔ ni Kuoth. Luɔth kɔ ciaŋ mi gɔaa. Ko Kuoth ɛ ciaŋ mi gɔaa, kɔn luɔth kɔ ciaŋ mi gɔaa. Kɔn luɔth kɔ ciɛn kä wä ba i̱ ciɛn raan wä bä bä ni kua kar gan kä wä ji̱n ɛ ci mi jiɛ kɔn cäp. Ɛn ciɛn kɔn luɔth kɔ kuël kä wä ci duran ɛ ciɛ kual ɛn la bä nuɔr ɛ kuël ci kɔn ɛ kuël. Ŋa̱c kɔn a mac but kɔc kɔ kuël. Mɛ ba duŋ ba kɔn naŋ kɛ ji̱ ko̱r ni wandu. But kɔn dhal kɔ luny na dhal kɔ kuël. Cä ŋa bä ci wä nuɔr ya kɔ kual ca kɔ la wa mac ni kɛ ɣɔk ca kual kɛ. Bä bä ciaŋ nuɔr ca kɔ kual kɛn ca kual ɣɔk mac kɔn kɛ. Jɛ kɔn kɛ jɛ bɛ gɔw kɔ jɛ bɛ cäŋ jɛ bɛ jɔk cɛ kɔ bɛ mac. La cɛ ni cɔk bɛ mac jɛ ba kɔ nyɔ gur ba kɔ nyɔ mac. Kɔ ŋäc ni yɛ mac ni jɛn. Ca kual rɛl kɔ duŋ jɛ bɛ wala duŋ jɛ bɛ mi di̱i̱t nɔ. Cäŋ cɛ ben cɛ kɛ bɛ kual a ɣɔk nuɔr yɛ kɛ bɛ kual yɛ kɛ bɛ kual ba wä jɛ bɛ kual. Ŋäc ni cɛ kɛ naŋ a ɣɔk. Ba kɔ cɔl yɛ kual lakin kɛ thuɔt ɛmɛ ŋäc ni cɛ jɛ bɛ cɔk bɛ jɛ bɛ cɛ ben cɔk bɛ mac. Ba wä ba kɔ lɔ nyɔ mac kɛ kɔn ŋa̱c kɔ mac. Lakin kɔn ca kɔ nyiran kual. Mɔ ɛŋɛ kɛ thɔm. Ca kɔ nyiran kual. Ca kɔ nyiran ca kɔ kual. Jɛ lar kɔ yiɛ gɔaa. Kä ca kɔ ran luc. Kä ca kɔ ran dhɔm. Jiök ran ban nyi ca kɔ ran la dhɔm kɔ ba kɔ dhɔm kɛ jɔkɛ ba kɔ päl kɛ jɔkɛ ca kɔ ran dhɔm rer kɔ ji̱ ko̱r. Cia ŋäc ni nuɔrɛ ni ti kɔn ca mɛrɛ kɛn kä Jubɛ wala ɛ banɛ kɛ lɛl nɛnɛ. Ɛ mɔc ni ŋa guɔr banɛ kɛ juɔc gueth mɛnɛ ɛ ŋa̱c ɛ ŋa̱c ɛ ŋa̱c. Kuec kɛ cia nuɔrɛ min thuɔɔk kɛn. Ko nuɔrɛ cɛ thuk nɔy. Cɛ thuk kɛ thuɔɔk nɛn yɛ mi thuk cieŋ na ca nuɔr jiök nyɛ la nɛn la jiök na wun ka̱c na joc mi jiök pan nɛ jɛ cɛ ruac pan nɛ jɛ wun nɛ nɛ ti thim ya ka kɔn joc kɛn. Ɛ rɔ nyin kɔ ca kɛ lat ci ni kɛ lat nɛn ca wä ba mɛ lɛl run ba lɛl nɔ. Ca kɔ päl. Ɛn täädi mɛ jiök ni yɛ ciɛ pɛn Kööbä kärɔa. Ci tɛth ni lɔ ji̱ Kööbä kärɔ̱diɛn kɛ ŋuanɛ Kööbä kɛ wunɛ Kööbä nɔ ciɛ pɛn Kööbä kärɔa. Cɛ duuthin bɛ pɛn rɛy nuɔ̱ɔ̱r kɛl cɛ duuthin. Cɛ duuthin in jaŋ. Ɛ jɛ nɛnɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱r kɛl bɛ pɛn ciɛ kua kɛl ni ci pɛn nɔ. Ciɛ Kööbä kärɔa ni ci pɛn. Bikɛ pɛn rɛy nuɔ̱ɔ̱r gua̱th diaal bikɛ pɛn. Ɛmɔ nɛrɛ ja̱a̱n bɛ te gua̱th ti bi pɛn thi̱n. Soon bia jɛ nɛrɛ ja̱a̱n cɛ pɛn. Nɛrɛ ja̱a̱n puɔ̱nydɛ bia nɛn cɛ pɛn. So jɛn bap lar jɛ yiëë wunɛ ni kä pɛn ɛ Kööbä kärɔa. Bɛ pɛn ɛ South Sudan anɛn kɛl ɛ South Sudan bɛ wunɛ yiër ko ca tuɔɔk kɛn. Ko ca man ŋuɔ̱t. Kä ya gaat ŋuɔ̱t. Kä bikɛ jiɛɛr wal ba Uganda nuni wal bi bä bok ŋäcni yɛ. Ɣöö Uganda ba nuni wal bä bok ŋäcni yɛ. Tayara ɣöö kä cikɛ jiɛɛn, gua̱a̱ cikɛ jiɛɛn thi̱n ŋäcni yɛ. Ɣöö tayara kun cikɛ jiɛɛn, ca kä pikɛ gath rɛy bär, cia bär, yɛn bär, cia rɔ pär go̱r mi cia thar ŋäc. Yɛn bär cia rɔ pär nuŋ rɔl lɔrä. Yɛn bär ca wä mɛrɛ ja̱a̱ŋ, ca naŋ rɛy rɔlä. Yɛn tɛ̈t ca mɛrɛ ja̱a̱ŋ, ca naŋ rɛy rɔlä. Run kɛnɛ mɔlä, bi wee ni yɛn. Ku ca naŋ rɛy rɔlä, ku cia mɛ wä ɛn ja̱ŋ miɛt kɛ yɛ, kɛn nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn go̱r kɛ miɛt mɛr kɛ yɛ, kɛn lɛl ni kɛn ɛn na, lɛl ni kɛn ɛn na. Raan mɛ kui̱ jɛ. La go̱r guut dɔɔk ni ti di̱t bikɛ thiec nɛy ti bä nyieny kɛ ba iluɛ. Ci ɛn tɛ̈t mi nyuur kɛ di̱t kɛn tɛ̈t mi a tɛ̈t jiök kɛn kɔn bi ni nyin wä dee kɛ jiök yuɔr nyieny kɛ nuɔrɛ. Kɛ ŋa̱c kɛ jɛ wä wa loc kɛn wä lɛ nuɔrɛ bɛ jiɛ. Yɛn bär, mi yɛn bär, yɛn bär ti, yɛn bär nyin ti ni pay ben ti amɛn ni yɛ ja̱ŋ ti mɛr kɛ yɛ kɛ politik. Wanɛ banɛ köp wä käp, banɛ wä wä thin. Wunɛ, mɛr ni rɔɔdun. Wanɛ pan kak wä käp kɔn ja̱ŋ banɛ loc ni, wunɛ mɛr ni rɔɔdun. Banɛ bin ti wä käp, wunɛ mɛr ni rɔɔdun. Nɛnɛ cɛ kɛ nyan Maliŋ Lith. Cɛ liaŋ ni rɔɔdɛ wä ŋän ni wä liaŋ rɔɔdɛ kɛ lan ji̱n cɛ kɛ nyan Maliŋ Lith. Mä ŋur kɛ tɛk kɛ na dɛn tɔak ni. Lar kɛ motivation wun ti a riɛk. Yɛn ja̱a̱ŋ. Yɛn ji̱ jumi bä lar yɛ. Mi dan dɛn a ruɛy. Duŋ thil wä cia män ŋuɔ̱t kɛnɛ gaat kä cia na bo. Mi cia päl jɛ nan cia wä gaat ruac mi. Dɛn a ruac. Duɔɔr mi bä lar cia duŋ Gat Macar. Thaŋ ŋa̱c ni wä mi ca Gat Macar ku lony ɛ cɛ ku thuɔ. Ɛ mi ca Puɔt Kaŋ lony cɛ ku thuɔ nɔw. Gaat nuɔrɛ diaal bia kä lony. Ma nɛy tëë cia na bia lar mi na ɛ na. Bia lar nɛ yɛn ciɛ bi lar kɔn. Mi na kä yɛn na bia luiɛ lan yɛn ciɛ bi lat kɔn. Cuɔr wul bɛ kɔ cuɔr in kɛr in mɛ ca luny ni wala kalas cɛ kɔ thɔ bi gaat bi kɔ nyuur bi kɔ bɛ luny thin. No, it's not. Tha̱a̱ŋ ja̱a̱n ruac kɛ last week wala kɔn Riek Machar jɛ nɛn kɔ ca na kɔ juɔc nuɔrä Riek Machar banɛ kɔ kumɛ te de pany kɔ ci kɔ thi de Bor kɔ ci kɔ thi, waya mi banɛ kumɛ na Puɔt Kaŋ na gal yɛ banɛ kɔn kumɛ na kɛ. Yɛn ja̱a̱ŋ te mɛ ŋäc yɛn ɛ puc in. Te mɛ ŋäc yɛn ɛ. Yɛn ja̱a̱ŋ te mɛ ŋäc yɛn ɛ. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö nuɔɔr mi cɛ wä cɛ rɔw rial cɛ gaat woc ko̱rɛ. Ɛ ɣöö cɛ thuk ŋäc yɛn ɛ. Lo̱k ni ko̱rɛ gan. Gaat kɔ kɛn mɔn ma nɛn kɔ la biakɔ bä tiam kä biakɔ bä juɔc kä bi na jiɛm bi na rɔl in ɣööth bi na ka jɔw bi na mulɛl bi na diɛn tiɛ jɔw. Ca juɔc ni kɔ. Lo̱k ni ko̱rɛ gan. Ko̱r nuɔɔr kɛ kuay. Nuɔɔr la tɔw ni kuay kɛ. Cɛ jiök cɛ ŋan cɛn kuay bɛl a tɔw ni kɛ cɛ lar yɛn gisɛ mɔ. So yɛn cuɔrɔ but nɛnɛ. Ɛ cia na juɔc karɛ kɔn juɔc. Mɛn bia duee na mac rɛy Jubɛ go̱rɔ bia na mɛ thadi ba mɛ kuthok rɛy Jubɛ thol la nyin kuɔr rɛy Jubɛ. But mɛ nuɔr a rɔ mɛ alat. Mac biɛ bɛ käp kä wun wärä alat. Lar ni yɛ lär ni di kɔn te kä Jubɛ. Ca kä kam yɛn a wal. Ni te kä Jubɛ ca kä kam yɛn a wal. Naakɛ palakɛ ca kä kam yɛ. Ni te kä Jubɛ ca kä kam yɛn a wal. Näk yɛn kɛ palakɛ duayɛ kɛ lɛlɛ kɛ di ci nɛ kɛ pal yɛ ko ca nhɔk kɛn bikɛ te wuni. Ca kä pal yɛ. Tëëdɛ diɛn. Cakɛ pal ni kɔt kä Jubɛ cakɛ pal cɛ ŋuan kɛ kui̱ kɛ bakɛ nyɔ dap kɛ män wä dap kɛ. Ni ti kɔn te kä Jubɛ cakɛ pal yɛ. Yɛn ja̱a̱ŋ liɛŋ jɛ gɔaa ni kɛ thok nuɔrä. Ni ti kɔn te kä Jubɛ cakɛ pal yɛ. Ma thiathin kiɛn ma politician ni kiɛn ram mi te kui̱da ram mi ci te kui̱da cakɛ pal yɛ nakɛ. Bar gua̱a̱ bakɔ nyuɔrɔ. Bi pɛn cuɔrɛ. Gua̱a̱ ba la nyuɔr kɔ mɔ kɔ nuɔrɛ bi la kɔn pɛn cuɔrɛ ka kɔn cop thin. Mɛ cɛ la di mi ŋa̱th jɛ. Wɛrɛ bakɔ la nyuɔr kɔ mɔ wumɛ bɛ thi cuɔr. Ja̱ŋ bi thi kuɛ̈ɛ̈. Mark my word. Bia jiɛ ruac la di mɛ cɛrɛ ma ŋa̱rä jɛn cɛrɛ ma ruac ni jɛn cɛrɛ mɔ ni yɛ threat cɛ mɔ ni yɛ threat. Ja̱ŋ ni mëë cia tuur rɛy lɔ kä cia na ŋuɔr kä cia tuur kä Nathɛr cia na waŋ kä cia tuur Pangak cia na bo bia thi kuɛ̈ɛ̈ ja̱ŋ. Cia gat ŋuɔr kä yot ja̱ŋ bia thi kuɛ̈ɛ̈. Nuɔr di rɛ duɔr di ŋa̱c nɔ kärɛ ji̱ nɛn. Di ŋa̱c nɔ kärɛ liŋ. Di ŋa̱c nɔ kärɛ guic. Di ŋa̱c nɔ muɔc ni terrorize kala jiɛn bɛ dual kä ŋa̱c nɔ is not. Nuɔr cɛ dual nɔ. Nuɔr dual a luth ni Kuoth jiɔ ji̱. Kä nuɔr luth ni ciaŋ mi gɔaa. Min puɔt di nuɔr la puɔt ni ciaŋ ni ciaŋ tɔ̱ mal jɛ la puɔt dɛ nuɔr. Ja̱ŋ te wal te ŋa̱c kɛ thuɔ̱k Duŋ nyɔɔr ɔ jiɛn a bɛ liɛr rɛy puɔ̱ny ruac jɛ bi ji̱th kɛ cuɔ̱ŋ a gɔaa kä bɛ liŋ kä bɛ guic a gɔaa. Dee jiö mi lɛ riɛn mɛ cɛ kɔn bi naŋ. Nuɔr pua̱r yɛ mi yual a mal. Ja̱ŋ tëë wal mi käny kɛ raar a puɔ̱ny rɛy kɔk ni kiɛn dee jiö nuɔr ca puɔt kɛn ya cɛ fɛ yɛn ji̱ ri̱c mɛ. Ja̱ŋ pua̱r nuɔr pua̱r jɛ mal kɛ ruac mi gɔaa. Jiɛn a bi nuɔr kulɛ puɔt. Nuɔr mi ci jiö tanɛ kɛ mal biɛ puɔt a bɛ nyuur a piny. Mi nuɔr jiö ban tɛ mal kɔn ji̱ lan jɛ ban tɛ kɛ peace. Nuɔr biɛ puɔt bia nyuur a piny. Jɛ la puɔt na ni cɛn bia rɛ mi car jiö wanɛ kɛ peace, wanɛ kɛ peace agreement bia rɛ puɔt. Rɛ la puɔt yɛn a kɛ peace agreement. Cia la puɔt ni puɔ̱nydɛ ko̱r. Mi yan jɛ cia yɛn rɛ puɔ̱nydɛ cia yɛn kɛ ko̱r wiaa kɛ nhiam ko̱r yan jɛ kɛ peace agreement. Ni ti ja̱ŋ pɛl pɛl ŋa̱cɛ jɛ kɛn yɛn rɛ kɛ peace agreement rɛ ca yɛn kɛ ca win nɛ ɛ ko̱r nɔ. Cia dee jɛ rɛ ma car ma ko̱r. Puɔt kaŋ cia dee jɛ ma ko̱r. Gatwec cia dee jɛ ma ko̱r. Gatwec Lampo cia dee jɛ ma ko̱r. Kapɛ na kɛ peace. Jɛ nɛ kapɛ na. Derɛ ku ŋa̱c bä ni ti mi ci dee kɛ käm ni kɛ peace a gɛr peace in bikɛ luaŋ. Thim bia käm na cuɔt wä mɛri kɛ ko̱r puɔ̱nydɛ bia mac duet bia kɛ no̱o̱ŋ ma tayara bia no̱o̱ŋ Uganda bia no̱o̱ŋ Kenya bia no̱o̱ŋ a nuɔr puɔ̱ny ka yɛnɛ. Nuɔr ca puɔt kɛ ko̱r ɛ wur mi ca puɔt kɛ ko̱r. Tɛkɛ ji̱n puɔ̱nydɛ tɛkɛ ji̱ rɛy riɛmdɛ wä nuɔr cɛ kɛ nuɔr te mɛr kɛ mi ca la puɔ̱r kɛ ko̱r. Nɛ America mi la wä na thin bi ram wä na Africa. Lo ni ciaŋ America mi. Mi cɛ ciaŋ mi jiɛk America mi ni America mi. Mi ci na diaal ben thin ca ra pal thin piny ja̱ŋ cikɛ jiɛc. Kɛn jur diaal cikɛ jiɛc Congo ni ca kuɔn jiɛk kɛ nuɔla jiɛc bɛ ba mi kuɔn America mi. Bɛ loc na Africa. Nuɔla jiɛc bɛ ba piny kuɔn America mi bɛ loc na Africa. Nuɔr jiɛc kä Europe bɛ loc na Africa. Riek Machar mëë jɛ mëë dan tɛkɛ degree duŋ ja̱ŋ dee nyuur jɛ mi nyun al dɔa de al dɔa jiö dɛŋ dee wä ŋän bä lan degree dä ma ŋän PhD bi ŋi̱i̱n ŋän dee lɛl nɔ Riek Machar. But nuɔr kɛ dhɔrɛ cɛ dhɔrɛ bäny piny nuɔr. Jɛ lar yɛ gɔaa nuɔr cɛ dhɔr bäny piny. Nuɔr lo̱k ɛ ya̱a̱. Wä ba ya̱a̱ bɛ la yak bɛ la lär adiɛn ca nhɔk nuɔr. Nɔnɔ cɛ kulɛ ŋäc yɛ na. Nuɔr ca yak. Nuɔr lo̱k ɛ ya̱a̱. Nuɔr cäŋ ni cieŋ ya ithin ciek bɛ ciek jiɔ, forget it. Bɛ wee cäŋ. Bɛ ciek jiɔ bä bi ŋuan bä wuli wicar. Ti zak la wee ni wicar. A liŋ a ci na dak America bɛ ci na jiɛ lo na ya nuɔr. Bi cɛ cie ba ya, ki cɛ ciek nuɔr mi cie ba ya wur bɛ wur jiɔ ye. Gar mara ye can däk piny. Ko lo ya. Mi ni ciek nuɔr cɛ ya nhɔk. Kɛnɛ wun nuɔrɛ cɛ yaŋ bia ku dɔŋ ni mɛ la däk kɛ na kɛ America bɛ däk na kɛ Australia wä na kuɛn nuɔrɛ kɛn it no lo kɛnɛ ya. Nuɔr lo humiliation. A cäŋ bä wä li̱w ni kä Africa nuɔr lo humiliation, wun nuɔr cɛ humiliation cɛ nhɔk. Kä ciek nuɔr cɛ humiliation cɛ nhɔk. Ni mi ti na Khartoum ca la biey ni kɛ ŋun mɔ yu ca nhɔk la wä ra lär kɛ yomi kɛ puɔ̱nydɛ kɛ buɔ̱m lo ɛ ya. Nuɔr cɛ ya cɛ nhɔk jaŋ. Ca ɛ mɛ lɔra kɛn nuɔr ti kɔn iŋac ki ti go̱r kɛn mi̱eth ɛ kɛn banɛ kɛ ya nuɔr ɛ mɛ nɛ rɔ nuɔr lo ɛ ya. Cɛ kam example kä America ŋunɛ. Ca ben kä America la bä raan bɛ jiɛn kɛ America bɛ kɛ ba̱ny piny kuakɛ diaal ma thor bilɛ bɛ kɛ ba̱ny piny. Ilarɛ history kɛl mi kui̱ yɛn kɔn te kä Africa. Karɛ kɔ liŋ kɛ dɔŋ cɛ liŋ kɛ dɔŋ cɛ kɔ lat dɔŋ cɛ kɔ lat cɛ kui̱ lat bal bɛ lat yɛ. Mi pay na ben America mɛ kä state mi kualɛ thin jɔal Iowa mɛ. Mi ca cɛ mi dan liŋ lith kɛn ti yɔl Mexico ti a thin ti ya cual Spanish ni yakɛ na kɛn gueth lɛnɛ. Yakɛ na kɛn gua̱th länä. Mëë ci gaa nuɔ̱ɔ̱rä cikɛ wä lät kä mi alä peri wänɛ mɛ. Cäŋ kɛl bɛ thur in peri bɛ nyuɔth yɛ kɛ nyin history mɛ bɛ nyuɔth yɛ cäŋ kɛl bä nyuur thin kɛ thur bit bɛ nyuɔth yɛ in peri. Peri Iowa. Kä Tyson ca gämɛ cäŋ walɛ mɛ ca nyɔk ga kɛ thin ca lat alɔŋ ana. Mëë ci nuɔ̱ɔ̱rä ben thin mëë ca lat a nuɔ̱ɔ̱rä. Cual jɛ IBP. Ŋa̱ckɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱rä ruac thin kɔn te kä Iowa te kä Nebraska ŋa̱c jɛ nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Cual jɛ IBP. La lä nuɔ̱ɔ̱rä thin. Iowa beef la lä nuɔ̱ɔ̱rä thin. Cuɛ wun thin a nuɔr bɛnɛ kä Texas, bɛnɛ kä Arizona, around United States. Cuɛ nuɔr cuɛ wun thin kote yio̱w ti kɔw. Ko nuɔr ɔn guam free thing la ri yio̱w kɛ thin. Lar mɛ bɛy mɛ la kin yɛn temɛ ni jɛn ri nuɔr yi jɛ kin jɛn. Ɛ gat a kun duel gɔr ko mɛ gɔr gat kɛ thilɛ mɛ kɛlɛ kin jɛn la kin mɛ ciɛ kɛrɛ na wɛ an te wal. La wuri wal ma gany panɔm ni. Na dual cuɔ dɛɛŋ mɛ. Gat a diaal. Gat a Bintiɛw diaal. Gat a Pangak. Cuɔ na diaal wuthin. Kɛrɛ na wɛ an thin. Ka IBP. Mëë cu ba nuɔrä yakɛn. Kɛl kɛ rɔadɛ. Na lo̱k wä nuɔrä. A bi pik kɛn a nyuur thin mɛ cäŋ walɛ. Pɛɛri thin nuɔr mi ri nyɔk wä thin mɛ ruac nɛ pɛɛri thin nuɔr mi ri nyɔk wä thin mɛ ruac nɛ thin nuɔr mi ri nyɔk wä kɛ pɛɛri. Mi jiɛn thin nuɔrä kɛ lɔ jiɛ. Mexico ni nuɔr lo̱k wä biɛ cäŋ jiɛ. Mexico la parkɛ thɔr män kɛn kä parkɛ thɔr na kɛn kuca ri jiɛ parkɛ thɔr män kä parkɛ thɔr wunä kɛn kɛn Mexico ni. Pärkɛ thär män, pärkɛ thär wunä kɛn Mexico ni. Ɛ ŋa̱riɛn. Ɛ ta̱a̱diɛn, ɛ culture yɛn. Cakɛ jɔn wur culture mi la pärkɛ thär wur mɛ ci nɛ nhɔk. Mɛ pärkɛ thär män wun cuɔt thär nɛn pär, cuɔt thär män nuɔrɛ pär. Ca liŋ ɛ kɛn. Cäŋ ɛ wun wur Mexico kɛ mɛ jɛn pat thar wun nuɔrɛ nɛn. Cu gat rɔ kueŋ ni din thakiɛn kɛ piny. Thakiɛn kɛ yuɛ kɛ ca piny. Mi wee luny jɔw. Cuɛ Mexico yuɛ mi cɔal piɛm pat. Nɛ, cuɛ pat nɛ, kɛ piɛm pat. Mexico yuɛ muɔn cu wä ka̱a̱c. Yuɛ muɔn bi cu wä ka̱a̱c ciri, jɛ Mexico yuɛ muɔn mi rɔ wat. Ka̱a̱c ni cu kɛ. Wä Mexico ni diaal a ben kɛn riŋ kɛ nuɔrɛ cu nuɔrɛ ka̱n thakin. Kä muɔc rɔ kɛt. Mexico ni wakä lut. Kɔkɔ duee mɛrɛ yelɛ. Päl lut kä company, kɔkɔ duee mɛrɛ yelɛ Mexico ni. Ca luɔŋ police. Kɔkɔ duee mɛrɛ yelɛ, duee kɛ Mexico, duee kɛ rɛy Mexico. Liŋ rɛy Mexico, jɛ wur mɛ, wur Spanish, yɔrɛ jɛ. Ca ŋɛn Mexico, Puerto Rico, ŋu, ŋu. Kɔkɔ duee diaal. Kɔkɔ duee juri kɔn tekɛ peri kɛn. Kɔ kɛn kiɛ luaŋ thin. La ba̱ny kɛn cieŋ. Cieŋ mi ca jur raan mi te kuak kɛ diaal thin cɛ cieŋ mi nyuɔr thin ɛ mani bɔw ni mani ŋun. La ba̱ny kɛn kɛ piny ŋɔa diaal riɔp. La luth rɔ thor biɛl ni ciek. Mi kun a la muc ɣöö Nebraska. Bi tha̱a̱ŋ na ɣöö ni South Dakota. Bi nuɔr bi dɛ piny ka Iowa. Peri wä päl nuɔr ma cäŋ walɛ mɛ kɛ ciaŋ jiɛ. Ku muɔc kɛ ticket ni police ni. Wän raan gɔŋ rɔn ba imuc ticket ni police. Luny nyin jɛ ba imuc ticket ni police. Nyaŋ kɛ yio̱o̱kiɛn ci wä cɛ bi gɔaa ciaŋ mɛ. Cukɛ wä. Nuɔrä ka luc peri nyɔm a cäŋ walɛ mɛ. Kumɛ Mɛrkɛ mɛ mëë cɛ nyuur mëë cɛ jiɛ thuɔɔk puc mëë ca kuën kɛ mëë lokɛ. Sa jiɛ mi nhial ya 1999 ya. 96, 99. Mëë ca cä mëë ci kumɛ ku bi nyuur kä rɔadɛ. Mëë kumɛ ku bi nyuur kä rɔadɛ. Garɛ. Nuɔrä mɔ ŋum lap tin ca nuɔrä lokɛ ciaŋ jiɛ kɛn. Giɛ cɛ tuɔɔk mɔ, cɛ tuɔɔk kä Tennessee bä. Ca John wä lo̱k ciaŋ jiɛ kɛn. Nuɔr cɛ ciaŋ jiɛ cɛ nhɔk. Ca kä bi jiɔ cim ŋal nyaŋ kuan nɛy ti ya no̱o̱ŋ ti ca ciaŋ jiɛ ya nhɔk kɛn. Nhɔk ni ciaŋ mi peaceful. Päl kä kɛ ciaŋ ni ca ibi gɔɔk kɛn. Mi a liŋ ɛ governor ɛ ji̱ Nebraska, la bi state of, nɛy ti kɔn cäŋ Nebraska, state of ca kä jiɔ nɛy ti kɛ nɛy ti peaceful nhɔk ni ciaŋ mi gɔaa kɛn cuɔrɛ kɛ bother. Nebraska ca i̱ pär moc ti kɛ lɔrä kä Nebraska. Nuɔr tɛnɛ kä Nebraska. Mi kulɛ a liŋ ci wä nuɔr ci wä wä ma Nebraska. Mi wä kɛ nath thin. A ciaŋ gɔy kä ji̱ Nebraska. Ci wä ni kɛn thin kɔ Nebraska le nyɛ Iowa. Is known, is known te kä Iowa. Ɛn is known te kä South. Te is known gua̱n diaal. Lakin mi wä kɛ kä Nebraska ciaŋ gɔy kä rɔadɛ. Thil ram kukɛ bother thin. Gär kɛ lial kɛ nyin kiɛ lar kɛ lär kiɛ tekɛ mashakil na kiɛ. Lar kɛ nyin kiɛ lap kɛn. Ɛ ciaŋ gɔy ni te na kä Nebraska, liɛk jɛ Nebraska ŋuan ɛ nuɔr thin, nuɔr ma ŋuan nuɔr thin, ɛ ciaŋ gɔy ni te nuɔr thin. Cɛ wä Nebraska leny kɛ state diaal no. Cɛ Texas cɛ leny, cɛ California cɛ leny, cɛ New York cɛ leny. Lakin ɛ ciaŋ gɔy. Jɛ nhɔk kɛ nuɔr. Nuɔr nhɔk ni ciaŋ gɔy, por jɛ kɛ ciaŋ gɔy. Mi ti kɛ ciaŋ gɔy, mi peaceful ni cɛ imuny mashakil na. Daw mashakil na kɛ kɛ ji̱. Peri, ya Tyson ca gä ma cäŋ wal ruac kɔn ya gä ciɛr kä mɔ kä Peri kä nyɛn the best ciɛr kä mi la li̱ri̱ŋ mëëdan. Jiɛr ŋuan ni nathin ca gä ma cäŋ wal mɛ. Ca gä Peri kä Tyson. Ca bɔkɔ ni South Sudan ya la pal kɛ ni jɛ. Ca ɣɔn mɔ Congo ni la pal kɛ ni jɛ. Kɛ wä ca la dɛ luɔ̱ŋ. Ca ɣɔn la wä ram ma bi wä thok duël bi wä lät kä Peri bi lät ba juɔc ni kɛ ji̱ Peri ba kɛ juɔc cia bi luɔ̱ŋ lät mɛ. Ci la yak kɔ la nuɔrä. Kä bi lɛ kiɛn yuɔr kɛ piny on time. Pay ben ba cieŋ yuɔr piny ba thur bi anything yuɔr kɛ piny nuɔr on time. Lo̱k ɛ den nuɔr cɛ go̱r kɛ den puɔ̱ny ni lo̱k gua mi tɛkɛ mɛ ca kɛl ni ca nhɔk kɛ nuɔr. Gua rɔl ca nhɔk kɛ nuɔr. Nuɔr nhɔk ni ciaŋ peaceful. Ciaŋ mi gɔaa ci dɛp. Cäŋ bɛ li̱w kɛ buɔth dee lim ni ji̱. Yes, dee te kuël kɛɛl, dee te cuer kɛɛl mi kual nyin a kɔ, lakin cɛ kɛn diaal. Nuɔr nhɔk ni ciaŋ mi peaceful kɛn. Mi nhɔk kɛ ciaŋ bunyä kä Ethiopia. Mi kui̱ yɛn yɛn a. Bä ruac kɛ yɛn. Mi kui̱ yɛn yɛn a, mi nhɔk kɛ ciaŋ Ethiopia, mi nhɔk kɛ ni ciaŋ nuɔr kä Ethiopia luŋu. Ciɛ wä ciaŋ Ethiopia leny ciaŋ ni kä no. Ɛ ɣöö ca kä päl kä Gambɛl tekɛ ta̱a̱diɛn. Ca päl kä Gambɛl thi bar mä bi rɔ bä kuany, ŋänɛ bä la governor. Ɛ ŋänɛ bä la deputy governor. Ɛ kɛn ŋänɛ bär kuany ŋänɛ yɛ ŋänɛ bär rual kɛn ŋänɛ bär thi̱n ko ŋäc yɛ ŋäc bar. A jɛ nhɔk kɛ ciaŋ Gambɛl ɛ nuɔrä. Jɛ nhɔk kɛ nyurul buny ɛ nuɔrä. Ko ciaŋ kɛ kɛ free ni ca kɛ ba dhɔr buny. Duŋ ciaŋ kɛ ciaŋ jɛ la bär kɛ ba kuany governor. Mä ba noŋ la bar. Kä ba noŋ kuäär bur la bar. Kä ba noŋ kuäär dee la bar. Ciaŋ ci da̱a̱k ni wala Gambɛl. Cäŋ cɛ da̱a̱k ni wal ɛn Gambɛla mi nan. Bara cäŋ ci dhɔr Ethiopia dee te ko̱r ni wal. Ethiopia dee te ko̱r ni wal cɛ dee tuɔɔn te ni mɛ. Dee kɔn tuɔɔn ni ko̱r ɛ kä South Sudan. Ko̱r ni wal ɛ cɛn jiɛ. Lakin mëë ci bär ɛ ŋa̱c, ci dee ci kual ɛ bär, mëë ci Ethiopia ŋa̱c la, ci buny ɛ ŋa̱c, ca kam lat, ca kä pal lat yɛn. Ca kä pal cian yɛn kɔ ci bär ca, buny ca mɛ ca kɛ ni go̱r ɛ kɛn, ca kä pal cian yɛn. Ca kä pal cian yɛn. Te Gambɛla kua röp wuni, gak kɛ wuni, ji̱n kɛ wuni, dhɔr yɛn kumɛ kɛ ruac kɛn. Cia bar mɛ nɛn, cia dir mɛ nɛn, cia wuni cua lɛ Ethiopian lab, cia kä mɛ nɛn no̱o̱ŋ kɛ governor ba kuany kɛ Ethiopia ram mi ba no̱o̱ŋ lab buny, mi ba no̱o̱ŋ bɛ na bɛ ruac kɛ Gambɛla. Cia dee ma tuɔɔk. Ŋi̱i̱ni kɛn kɛ rɔ̱diɛn. Kuoth kɛn rɔ kɛn rɔ̱diɛn, nhɔkɛ ni cian yɛn kɛ rɔ̱diɛn. Nuɔr mi ciɛ pal ciandɛ kä rɔadɛ. Cia tɛmɛ ca kɛn ni. Ja̱ŋ ma pɛl mɛ dan mɛ nuɔr jɔ i̱. Ɛrɛ ya Upper Nile mɔ ɛ dundun tia thi̱n kɛl kɛ ja̱ŋ kula rɛ nyin kun gɔaa. Ɛn ja ya dee ya kä Upper Nile thi ja̱ŋ mi dee ya. Mi la kam ŋɛ na jɛ lap ni wal mi la bul jɛ lap na ŋɛ jɛ Upper Nile. La nyi ŋa thi̱n. Upper Nile rɛ ŋä kuri a kɔn tɛɛrɔ. Kɛ tɛ̈ tɔ kɔla par kɛ matɔ kɛ ja̱ŋ la par kɛ matɔ. Ŋam ya kɔ ya. Nɛ mbär ya kɔ ya. Cakɛ yak. Nuɔr mi cakɛ nyi peaceful cɛ yak. A bara nɔ kɛ la kɔ la kuɔrɔ. Nɛ kɛ wutɛ wala la wutɛ. A bara nɔ kɛ la kɔ kuɔr mɔ ka kam kuɔr nuɔr mɔ. Kɛ tɛ̈ tɔ ka kam kuɔr nuɔr mɔ. Kɛ a nyuak nɔ ka kam kuɔr. Kɛ ŋa na ya kam kuɔr nuɔr. Nuɔr mi cieŋ kɛ jɛ kɛ lɔr kä mi ji̱ mi go̱ri. Lakin nuɔr ma ji̱n cieŋ jɛ jiɛk. Kulɛ wee bi ɛ humiliate ji̱n ɛ pɛl ji̱n, my friend. Ci bi cieŋ peaceful ɛ tëë kädu. Nuɔr ma ji̱n cieŋ jɛ ɛ jiɛk. Ci bi cieŋ peaceful ɛ tëë kädu. Lat ni yɛ thuɔk. Bia kui̱ yɛn dhɔl kä bia kui̱ yɛn ŋuan kä bia kui̱ yɛn wun kɔn ɛ dit ŋäc nɛ ti nuɔr cɛ go̱o̱r kɔ ba ya cäŋ ɛ ŋä jiodɛ jok nuɔr mi yɛ bo ti riɛk päl ciek nuɔr jok nuɔr mi ciɛ bo ti riɛk. Tɛ nyieny ji̱ kɛ duŋ jiö nuɔr. But ja̱ŋ jɛ dee nyieny ji̱ kɛ duŋ jiö jɛn kual cam ni yɛn jiö kä Jubɛ. Mär jiök nuɔrä kä wä Jubɛ ŋurɛ ɛ bä jiök ja̱ŋ ɛ bä jiök nuɔrä cam mi cɛ bi na nuɔrä. Wärɛ Jubɛ wä ŋur jiök nuɔrä wä naŋ jiök nuɔrä bi wä ŋur mi cɛ bi na nuɔrä. Wä naŋ ni jiök nuɔrä jiök. Wä naŋ ɛn jiök ti buri bi wä ŋuɔ̱n mi yɛ bi na nuɔrä kɛ nɛrɛ jup mi nan ca jiök cam thin. Bä naŋ ɛ jiök nuɔrä mɛ jiök dɛ mɛ nuɔrä bɛ bä naŋ ɛ bɛ bä ŋuɔ̱t mi cɛ bi na nuɔrä. Nuɔrä kɛ jiök dɛ dɛ yin a duundɛ mɔ duundɛ jɛn cuɛ gɔk. Päl yɛ duundɛ. Lakin cia nhɔk yɛn ja̱a̱ŋ ca yɛ mɛr. Mɛr kɛ yɛ ja̱a̱ŋ buɔɔr. Dee kɔn ŋäcni te nɛ kɛl nuɔr kä Jɔŋley ŋäcni nuɔr te nɛ kɛl nuɔr kä Al Nil. Bi nɛ kɛ käp. Bi nɛ kɛ joc. Bi nɛ mɛ lɛl. Mɛr kɛ yɛ ja̱a̱ŋ buɔɔr. Yɛn ja̱a̱ŋ bar kɛ dhɛl kä kui̱ yɛn nuɔrä. Nuɔr karɛ kä jɔl ŋäc yɛ gɔaa dee mɛr ja̱a̱ŋ buɔɔr kɛ wä nɛ ɛ ba yɛ kulɛ cam kɛn ba na buc muɔ̱n kulɛ cam kɛn. Pal nya biɛl ca highlight ya. Dɔŋ ci bɛ let. Kobɛ ca käp. But cɛ kobɛ kä rani ba käp bɛ pɛn rɛy nuɔrä kɛɛliw. Cɛ lar kɛ duɔm a very peaceful way, kɛ duɔm a gɔaa. Cɛ kobɛ kä ra, kobɛ ca käp. Yes, ca ji̱ buɔt nɛ, kɛ tanɛ ji̱ buɔt nɛ, yes, lakin ba kä tweet, kä bi kun nuɔrä bɛ kä gaŋ. But ɛn kobɛ, cɛ bi la kobɛ kä rɔadɛ ni bi pɛn. Yes, nɛ jɛ kɛ walɛ mɛ kɛ nɛ run kɛ muɔlɛ, cɛ kobɛ kä rɔadɛ ni bi pɛn. Ci kobɛ yɛ pɛn, cɛ mi ci ŋä thiec yɛ kuɛ a light, cɛ a light kobɛ yɛ pɛn, ca käp nuɔrä, te nuɔrä rɛydɛ. So, lakin cɛ kobɛ kä rɔ. Wä na kɛ wä nhiam. Raa ci bi dɔŋ ɛ kobɛ kä rɔ, ma lɛ cɛ luɔth kɛ run waŋ, saa 7, saa 8 tɛ gua bä wä thin. So, cɛ kobɛ kä rɔ ani ci pɛn. Kɔn ya ni ɛn raar kɔn dial ŋa̱c jɛ. Ɛn raar kɔn ni raar kä guɛy ni jɛ ɛn Facebook. Guɛy ni jɛ ɛn Facebook. Guɛy ni jɛ ɛn Facebook. Cɛ kobɛ kä rɔ ci nyandɔw yɛ bä raar. Mama mual dial yɛ bä raar. Ni dial cikɛ bä raar, cikɛ ruac. Gɔaa. Ba bɛ rep ni ba bɛ juni yɛ cɛ kobɛ kä rɔ ani bi pɛn. Ŋutɛ bi gua̱th diaal gua̱th ti ŋuan bikɛ pɛn kɛ juɔmɛ kɛ pay mi gua̱th ti ŋuan bikɛ pɛn. Kual lan na wä nuɔr gɔaa ni wä juuc ni jɛ kä wä juuc ni ji̱. Nuɔr juɔcɛ kɛ peace. Yɛn kual ji̱ Riek Machar käp yɛn kɛ peace. Puɔt Kaŋ käp yɛn kɛ peace. Gatwec Puɔc käp yɛn kɛ peace. Gatwec Lam Puɔc käp yɛn kɛ peace. Ni diaal cia käp käp yɛn kɛ peace. Mɛ nuɔr tekɛ jup te käp yɛn kɛ peace. Mi thilɛ mi ya lɛ peace mi ya bi bɛ a tha̱a̱ny nan. Cia kɛ dee käp nuɔr. Cia nuɔr dee mi luɔ̱ŋ kɛ ka̱p mi thilɛ peace mi ya bi a tha̱a̱ny ni jɛ ban ruac kɛ mi ya lɛ mal. Cia nuɔr ya dee luɔ̱ŋ ka̱p. Nuɔr käp yɛn kɛ mal. But mi yuɔth mal ka thil nuɔr bia käp. Mi yuɔth mal thil nuɔr bia käp. Ka yɛn ka yɛ bakɔ Gargaŋ käp, bakɔ ŋa käp, ka yɛn thil ram bia käp. Kɛ ko̱r thil ram bia käp. Nuɔr bia käp ni bia kuany ni piny kɛ li̱w, lakin thil Nuɔr bia käp. Nuɔr ca käp kɛ ko̱r. Ja̱ŋ Nuɔr ca käp kɛ ko̱r. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn Ja̱ŋ ca mɛrɛ Bor. Bor ɛ mɛti ca Riek Machar kɔ käp. Riek Machar dɔ̱ŋ käp yɛn ɛ ko̱r, Riek Machar cia käp ɛ ko̱r. Garɛ ay wee cia käp ɛ ko̱r. Wänä kɛn kɛ mal. Jɛn ɛ cia wä käp ni kɛ Nuɔr käp jɛ mal. Nuɔr cia käp ɛ ko̱r. Jɛn di lar yɛn ɔ. Ba lar yɛ Nuɔr ca käp ɛ ko̱r, Nuɔr käp jɛ kɛ mal. Käp jɛ kɛ ruac mi gɔaa. Käp jɛ kɛ ciaŋ mi gɔaa, jɛ la käp yɛ Nuɔr. Jɛ dee lar yɛn nɔ. Nɛnɛ ŋot ɛ wanɛ thi̱n. Ɛ wanɛ kɔn thi̱n. Nɛnɛ wanɛ kɛ wä nhiam thil ram wä jɔw. From Köpɛ te ti pany lɛ wanɛ nhiam thil ram bä jɔw. Thil ram lo jɔw kä gaat Nuɔrä. Ca decide kɛn kɔ lar yɛ lär thil ram wä jɔw. Bi na rial rin kä wanɛ kɛ wä nhiam. Ma ram kɛl yi duɔthɔ. Bɔ cop guɛth cop na thi̱n. Gua ca lar bi na wä thi̱n. Ram kɛl bɔ cop thi̱n bɛ cop thi̱n. Ram kɛl bi Kuoth ɛ päl bɛ cop bɔ cop thi̱n. Wɛl a kɛrɛ na wal kä SPLA. Cia par wee yɛn Ja̱a̱ŋ. Ya jun yɛn South Sudan. Cäŋ ram kɛl na bi duɔth bɛ cop thi̱n. Ba cop South Sudan ba jɛ. Mëë ker kɛ yɛ ɛ Nuɔrä ca kɛt baŋ. Ɛ wulɔkä ni kɛt yɛ mi kui̱ yɛn ɛ. Ɛ wu Nuɔrä kä ɛ wulɔkä mëë kɛt wä Nasɛr ca waŋ kä lany ci Köpɛ cam dɔw däraan. Kä lany cam dɔw däraan. Ma ɣɔn kɛ tham gɛ mac te yaar bɛ däm ɛ cieŋ cu mal kä lany cam dɔw däraan. Cɛ lɔar. Ca kɛ kɛ lɔrä ti kɔn. Ca kɛ lɔrä. Yɛn bä pee ŋun kɔ tɛ guamä wathin. Bä jiɔni yɛ bia but kɛ mal. Go̱r nɛn malumat kɔn diaal. Guic ni rɔ̱dan. Around thil ram kuɛ ran. Thil lɔw, thil ji̱ käny ti a käp, thil lɔw ti a käp, thil ji̱ pan ŋak ti a käp. Dhɔr ka yɛ käp ɛ jäŋ. Jiɔni yɛ rial nan rɔkä. Guabɛ wä tundur thin bia nyɔl liɛŋ bi lɔ jun tɛth. From today, bi lɔ jan tɛth. Bɛ kɔn buɔ̱n ni walɛ yes, bɛ na bok kɛ tɛ yar. Ca rial kä garɛ ca ko cap kɛ jɛ la ŋa̱c. Ko nu la jɔl cap ku ŋa̱c. Cap koru diaal la jɔl kɛ ŋa̱c Nuɔr. Mɛ cap koru diaal ku ŋa̱c. Kalas bɛ ku tɛr kɛ ji̱ kɛ duɔ̱p kɛ lɔcɛ kɛ lɔcɛ kɛ liw kɛ duɔ̱p in go̱rɛ. Mi dan wula bok kɛ naath ba na tɛ guäth kɛl ba na ba pärä kɛ bow ba gat ba pärä kɛ bow ba thuk bi waŋ. Kanɛ jɛ kui̱n lät mi dan. Te di pany ca cap te jiɛ dhɔl. Bɛɛkɛ nhial te yar, bɛɛkɛ piny ca cap te jiɛ dhɔl. Bɛɛkɛ kɛ dɛbab ni bɛɛkɛ ŋu ca cap te jiɛ dhɔl. Cɛ jiɔ mi dan wunɛ an titi. Jɛ bikɛ thuɔ. So mi dan gon an tactic na. Ci bum ni wä bi na tɛkɛ mac te yɛr, a jiɔ ni wä wun du mac te yɛr, mi cuɔ diɛr thin. Duk mac mi cuɔ diɛr thin. Nuɔr ba palä jɛ ŋkor. Gor ni cap dɛ ŋkor. Jɛ la cap te jɛ kä Köpɛ mɔ ŋkor. Wanɛ kɛ wä nhiam. Ɛmɛn gua̱th diaal kɔn i̱ ciɛn ɛmɛn ɛn ji̱ Pan Gak tekɛ plan kiɛn, ɛn ji̱ Käny tekɛ plan kiɛn, ɛn ji̱ Bentiu. Ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱m ba tɛr ko̱r. Duɔ̱ɔ̱m mi dan ko̱r mi dan cɛ mam ni na ca kui̱ wun ni ɛ ko̱r te rɛy kɛ Uganda mi ben nhial kä bi na buɔ. Ci na ŋa̱c ni ko̱r la wee na kɛ piny. Mi la liɛp kɛn dɛbab ni la yieth na dɛbab ni jɛ ni cuɔ guic ni jɛ. Ka ŋa̱c wun tɛ ko̱r mi la ben na bɛ bo̱o̱, bɛ na jɔl kɛ bo̱o̱ ni, bɛ na jɔl kɛ bo̱o̱ ni, bɛ kulɛ wä. Cäŋ nɛn dhɔram ɛmɛ yɛ ɣɔn kɛ bo̱o̱ ni. Ci gath wä ni kä jɛ na, na yot an dhit ɛ pany kɛ nɛy. Ko jɛn mi dan ŋäc ni bɛ bo̱o̱ ni na dhok wä tɔ ko̱r yɛ mi te piny tɔ cap ko̱r ɔ kɛn cɛ kuc. Nɛn dhɔr di̱t mi kual cieŋ thi̱n ca mi kɛ cap ko̱r ɛ kɔk cieŋ. Mi guic yɛ ni dhil ɛ ŋa̱c wä cɛ liaŋ ɛ wi̱c a thi̱n ma nɛn kɔn ko̱r mi dan ŋäc ni ni wä ɛn dhɔr mi ba kä ŋuɔ yɛ palɛ an ɛ ba nöŋ ci nɛ kui̱n wä nyi nɛ kɛ wun ɛ bä. Kɛn kɛ wun dhɔriɛn ni ti nyi ni kɛ ti kɛ wun dhɔriɛn. Yɛn a ko̱r ma ka cap du jiɛ raan la gɔaa, lakin ma cap du jiɛ raan la ŋi̱i̱c jɛ wä nyin ku diaal cikɛ jiɛ. Cap ko̱r mi dan kɛn ni rial la jɛ kɛn ni ŋa̱c ni jɛ wun nɛ ba lɛl di te pan ca ŋa̱c. Ɛ dhɔl. Wä ni a cap ko̱r ca ŋa̱c rial ni rɔkä. Rial ni rɔkä. Cuɔr diɛ rial rɔn kä. So cuɔr jɛ guic cɛ ko ca na puɔr yɛn mi cɛ lar yɛ thil ram ca puɔr. Jɛn dee lar yɛn ɔnɔ. Imal Kuɔth bɛ tëë kɛɛl.